Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama channel yang tidak bisa memperbaiki tapi bisanya merusak. Sebelum lanjut, alangkah baiknya kalian subscribe dulu channel ini biar makin semangat, dan tinggalkan jejak digital kalian dengan cara like dan komen. Terima kasih. Untuk video kali ini kita akan membongkar sebuah mesin motor lagi, guys. Kali ini motor Yamaha 100, motor jadul. Ikuti terus videonya sampai selesai. Let's go.
latihan sombong. Alhamdulillah udah selesai nih hasil pengerusakan dan pembongkaran satu mesin Yamaha 100. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.